Bunaíodh TG4 in 1996 agus ba an stáisiún trocha bliain an bhfód mbliana. Ach trocha bliain aráig an bhfuil an stáisiún fós ag freastal phobal na Gaeilge, thugmas cuairt Ráth Chairn chun tuairimí muintir an phobal amach faoin stáisiún. An rud is mó socha tá cuaig ar gasúir an atá an óg tá muid tógáil a Gaeilge sa bhile agus seachas TG4 agus cúlach a nis taú socha bheith mu sé bonk just an méid Gaeilge tá tastal chun stoch an síle dhéanana trí Gaeilge. Má chalína sin níl seach on bliain déach so na chláracha taú faoi láchar tá siad har bharúnachta. Is tócha an rud atá ag tastal ná beidir amach an teán ar atá sin ní sinne go meach rud éigen níos arúnaigh do dé óirí is le héid. Bín chláracha fasnéise go háirda of course starada bín ansamúil ag TG4 nach feicfar ar éon stáisiún teilifíse eile agus is mór an seirbhís sin. Is féidir éon seirbhís teilifíse a dheosún sin is dólan beidir níos mó béime chur ar chláracha trí Gaeilge amháin tá sé mar fáilsúnach ag TG4 an dá theangagus a gur chun tosaí rud atá carcalóir ach ba chóir go mé níos mó chláracha in Gaeilge amháin. Tá réimse an leathan chlárcha ar TG4 agus fiú má hisismthóir Somália níl Gaeilge acu ach bíam muid léir breanúir TG4 bíam sin an éiseach leis ach bíon siad sanna breanúir na fotheidil agus is bralób a breanúir TG4 mar go mííon réimsí chlárcha éagsúla an agus rudí an himú freisin so tá sé th cían go bhfuil sé ar fáil. Bín chléirithe deasig TG4 bíam cabhada agus táid páistí le tóca gom le Gaeilge agus bíon siad sinna cabhad chléirithe fásta ar TG4. Is brealam na chláracha sport camera bín an clúdach ar chuirsaí Lucas Gael agus mar sin ionintach ar fad bhí me breanúir le hinna Gaeltachta go deir seachtainna agus bhí se go hála na trochtarí go léirech las leirting Gaeilge agus na himróirí agus mar sin in íag. Brealam tuile drámíocht eiceil. Tá rusnarún ionintach ach brealam tuide gears go ná nó drámíocht chláracha mar sin eiceil se.